Karbi Longri Abirta kelang rapet do-an arat aphan semi aphrangsi neli ahin pen kardom nangpajir-iklo, kardom. Pini Karbi Longri Abirta kethan ponji abang neli Tharijit Kramsa. Non birta thepi lang pon-ik sinang. Diphu pen Lumding Road kilometer 8 Phonglangso pathu aklam along BJP atum pen vote kehang amei paman pon. Duarbagori Bura Ingti arong along APHLC atum pen vote kehang amei paman pon. Kamaji Hidi Langve tovar krongphli along ihum akar ihingtang rak pen kachingkoi. Non puthot birta angton pen lang pon-ik sinang. Non MP kilik along Karbi Anglong along kedo prekjam rat chari pen kachetoidun aphan semi ongdung a-vote pen kephai pon thekji aphan pusi prekjam rat chari atum pen semi Karbi Anglong angkangpi along semi vote kehang amei pachini bipin asonsi thek pon longlo. Lasonsi Parivartan mate BJP MP candidate Amarsing Tisso aphan semi ongdung a-vote pen kephai pon thekji aphan pura MAC constituency along pen vote kehang amei pedo pon bomlo. Lasonsi Jangmi niphai 18 arni semi Lumbajong MAC constituency keparlo pon kilometer 8 Phonglangso pathu aklam along pen semi BJP atum pen vote kehang amei pedo pon. Labangso amei along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang, MLA Bidya Sing Engleng, Lumbajong local MAC Johnny Timung, EM, MAC lapen ke BJP aphan kekroi arat atum chetongdun. BJP atum pen labangso vote kehang pon amei along pen semi kaprek prek rat chari atum pen amethang methang rat chari along che-odun pensi puthot BJP along chepokdunsi jap BJP aphan puthot jakong horang chipidunthu. तैयार है? एक बार जोरदार ताली बजाकर देश के यशस्वी प्रधानमंत्री आदरणीय नरेंद्र मोदी जी और हमारे यहाँ के जो 1 नंबर के ऊपर बटन दबाकर देश की और आसाम की सबसे ज्यादा वोटों से जीतने वाली सीट हमारी BJP atum pen mei kangni pon along tin pen semi kaprek prek rat chari atum pen nangchepokdun bom tanglo. Lasi non MP kilik ahut abangke ongdung a-vote pen hai pon vekpo pusi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang pen pachini pon. Narendra Modi aphan puthot Prime Minister anghoi kapemanji aphansi alang cherap. Lasi neli kedam an adim tame along tin tame ke join abangke dopik, along tin tame bang 1000, bang 1500, bang 10, bang 1300, bang 1500, lasonsi join nangse, lasi nang phong abangke ongdung vote pen long. APHLC MP candidate retired IAS J I Kathar aphan labangso MP kilik along pen semi ongdung a-vote pen kepahaidun thekji aphan pusi APHLC along klembangpo bangphi atum pen semi arong arong dam pensi rat atum pen chingki chethan ponsi vote kehangpi amei pedo pon bomlo. Lasonsi lakha 26 Duarbagori MAC constituency pen semi ongdung a-vote pen kepahaidunji aphan pusi APHLC Duarbagori aro atum pen semi dole sangse pin pen asai klem pon bomlo. Arong arong dam pensi rat atum pen chingki chethan ponsi vote kehang amei pedo pon bomlo. Lasonsi kedamtang Jangmi niphai 17 arni semi ani kangsam apor malom Upper Rongsari PS angkang along Bura Ingti arong along rat atum pen chingki chethan ponsi vote kehangpi amei pedo pon. APHLC long live! Long live, long live! APHLC long live! Long live, long live! J I Kathar pahai nangma? Pahai nang, pahai nang. J I Kathar chethe pading nangma? Pading nang, pading nang. J I Kathar hai-etlo ma? Hai-etlo, hai-etlo. J I Kathar long live! Long live, long live! J I Kathar long live! Long live, long live! Hemprek longle tik! Itum sangse! Hemprek longle tik! Itum sangse! No Autonomous State! No rest! No Autonomous State! No rest! Hemprek longle tik! Itum sangse! Hemprek longle tik! Itum sangse! Laso vote kehang pon amei along Duarbagori APHLC abarim MAC candidate Mongol Sing Ingti, dun ameipu Biren Ingti, sai hem achunbang Jonaram Terang, Duarbagori APHLC Youth Wing ameipu Sarbon Killing lapen APHLC aphan ning chethe arat atum chetongdun. Inglong aso akhei aphan kachinghon pon thek, longri rongpat aphan kachiraikom pon thek, lapen ke Karbi Anglong arat akari Hemprek kevan thek abangphu APHLC alongsi cherap chetudunpo pusi Bura Ingti arong asar basapi pen pachini pon. Daihuri pen Harthang Singnar, Karbi Longri Abirta. Ne kaningjeji alam thu ke, lake ADC pe pu asong ko-an lone ha Dhoni MDC ahut pen netum lo kejok, netum aphan thangta kerap ave. Non ako, hala Roton Ingti ko-an lone kehai, netum aphan thangta kerap ave, hem isi korte poso pu ma netum aphan nanglangde. Ako non anchot kalilang, non ladak Richard Tokbi ta lata son thakthak lo. Netum ko-an lone kachepaduk, abiri bithung ta ladak ne hem thikup pensi biri bithung keklem. Seta netum aphan nangtheklongle. Netum aphan nangkechak kopilo? Tovar ta nangpipo, ICDS ta nangpipo pu non puta Bura Ingti arong ke ICDS ta ave. Lasi koson aniyom pen lo ma apot netum ke pining ke nangnelo, netum ke BJP kejokjelo. Apotsi netum ke non ke nangtum nangvanglo, melo lasi jokpo. Nangthanlo. Ne hem asangho ke asangho-eji pulo. Ko-an lone netum kachepaduk, ko-an lone netum keduk kesung kelang meme pen netum kabor-i kakrisan pen. Netum aphan nangrapji mene, nangrapji mene pu non pu arni ta nangrap thekthe ke. Netum ning oi ning duklo. Anke Pharchi Anglong Bura, Pharchi Anglong Jaliram Teron arong pen ta bang ke ICDS pi. Ako Kehai Rongpi pen ta bang ke ICDS pi. Hemari Ronghang pen ta ICDS pi. Sita ICDS pi sita ne rong dongput metik ke latum nahok ta lelelo. Sita ne rong aphan thek kanglongledet kopi apot ma. Lasi ASHA bari kachevang ta Richard ke ne ladak ne rong dongput metik ke latum parpe. Sita nephan thangta nangkerap kang ave apotsi neke non netum bang 30 asarpimar do netum ke-angton sa rong kevat pidampo netum aphan lahai nangkerap ri apot. Lasi nangning chibi noipo atum neke la-anvet ne lamthe. Tangte nangtum la ICDS aphuthak aphrang pen pini lo kepidun ason kehang dun dolo ma? Lo kata pipiklo ti longle phelang chejor-et chejor-et an do netum ke ICDS nangpiji pulo lasi asap asup dak pidam nangji pusi 20,000 apoisa netum pidamdet, sengnot tuso si laso agent kecholo bang nangpipo pusi netum ning chethelo. Ete non pu arni ta netum aphan nangpipe laso 20,000 poisa bang chodetlo. Tangte laso 20,000 kepi ke nangtum la non MP ahut ma mate Congress asorkar kedo ahut lo? Ha, Congress asorkar kedo ahut netum. Tangte non, anke la non BJP asorkar kedo ta nangpipo pusi la Richard ke nangchechak dolo. Sita netum aphan nangpipedet. Tangte la non ke education EM lo Richard Tokbi ke lasi nangtum pilo. Ali nangpiji pu ta nangchechaklo lasi non ke apak ta vangri dak Bura Ingti arong apak ta vangri pu ne pu. Ne Ingti arong Bura Ingti arong basapi masi ne pulo. Apak ta vangri, apak a candidate nangthurnoi sita dak vangri. CM nangthurnoi, EM nangthurnoi vang ma vangri. Ne ning hang aling klemji ne jok amat jokje pusonsi ne ning dodam ne non. Non nangtum vanglo melo. Ne nang armut ne nangchesikardun daklo. Bang kep aphan le ne kipu kali. Dak Bura Ingti arong erong aphan si apotsi nangtum nangmek avedet ma pu ne kipu. Kethe keding atum. Vote bang APHLC aphansi pivekpo. Laso aphansi pivekpo. Lata mo ne turpheji vanva. Mo ne langleji vanva. Sita ne hem asangho ne poliar pulo netum ke ingleng angse ke dak ke. Sitame APHLC atum haidet te nanglangvekji pu aning kethe pensi nangtum pini lasi ne pipo pulo. Nangpiji mene pu alam kaliang nangpipo latum ke pu alamsi ne ning kethesi ne pining vote pipo. Pen ke ason kaprek kaprek kemang dam kali neke. Ali pen, Tokbi arong pen, Bura Ingti arong adak kachelat atovar, ICDS. La mesen nangpo, lason ni abostu long nangpo. Ne ko-an pelo ne vote kejok non pu arni ta ne longle. Lasi ne ning ke-oi. Karbi Anglong Hemprek aphuthak lo bo. Apotsi la Hemprek nanglong ta longpo, ako la anchot ta rong ta klarpo, rong ta mepo, lasonsi ne ning kedam. Non ke nangtum iphong ta lapu, iphong ta lapu, iphong ta lapu, sa apak asorkar ta vangri noi dak ke pa jalo ne nuvet men ne dak dopo rong isi. Thi ta thipo, reng ta rengpo. Ne kesung ko-an lo ne ta ne Richard along chohang ampha longle ke. Nanglodunpo pharo pho, kakhorotji ke 3,000, 4,000. Kopi ale lo ne. Ne thikup nangdongputsi kam kevang. Non ta ne ahajira ta chepon he. Seta ne kam klempi alo non puta poisa nangpipe. To matha damtha he nangtum. La-anvet lo po tu. Ne lam ningje thekthelo. Pini dak Bura Ingti along la along chu PS pen nangchipokdun ke don 30, don 43. Inung dak nangjoindun ke. Lasi alanglitum sitame kedamtang an ke alanglitum along, alangtum BJP alongsi do pulo, sitame alanglitum non Karbi Anglong along BJP atum keklem kedam kechokche lapen lamchak rat aphan kepitap kepachobei lahai amatsi alanglitum sitame khei longri aphan chinghonduk pu ajoinesi APHLC atum ke ahokpet si kam keklem pu nelitum J I sir kethan kemum pen alanglitum sitame aning chirot kut pen alanglitum sitame laso kethekdun long pen ajoinesi ningve abangke aning chikhang un-esi nelitum Duarbagori keja CC abitung atum aphan nanghangsi piningve nelitum la-an ajo apor sitame ladak Bura Ingti arong along abangke nelitum vangsi alanglitum don 43 atum abangke BJP pen APHLC along nangchepokdunlo. Tangte la-an nangchepokdun pen nangtum aning karong lason do ma? Nelitum lake Okhomia asar lamthe kipu do. Ji mula barhipo, duti pate sin pu. Lasi ke meeting kedo along nangkedo nangkethak, nangkachingkidun, nangkarjudun pen anta nelitum chinilo. Alanglitum aning thir-et pensi nelitum APHLC along nangchepokdunlo. Pen alanglitum APHLC aphansi vote jokvekpo. Kedamtang setame alanglitum konane BJP, Congress, ASDC along setame chepadukdun-etlo pulo. Setame non abangke APHLC aphan ning thepik pen ajoine si alanglitum nungve setame alanglitum an ajo apor setame ne ahem pen nangbardunsi nelitum along nangchetongdunsi alanglitum nangchepokdunlo pen alanglitum ahokpetsi khei longri aphan pen Hemprek apharman nangchetongdunpo pusi alanglitum setame nangchechakdunlo pen nelitum setame dengponlo. Tangte nanglitum J I Kathar jongsi hai. Si kailo pote Hemprek ta kelonglo pen Sixth Schedule power setame nelitum alongsi dokokpo pu lake development ke lake 244A under alongsi dolo. Lapen Sixth Schedule ateng pen Tribal Welfare Fund setame nelitum si chelongpo pu lake development abangke rong aso atum nanghangdunde setame nelitum ke a-scheme masi keklem masi un-edetji. Non BJP atum ason ra kechak tap kechak pru pu abangke nelitum ke klemkle. Nelitum ke nong-e som sepin pensi akam klem-et si nelitum abangke nong-e som rongji. Lasi kechiprek abangke non J I sir pen la non BJP a-leader lo ba a-candidate lo, Amarsing Tisso ke sining pen longle la. Alang ke kaporhi ta ave pen parliament along ta lam ningjedun thekthe. Alang ningjedunji pusitame lake National Party atum ke high command do, high command kopima kini alangphan kipu laso ateng si ningje chotji. Aning kehang ateng pen ke ningjedun longle. Laso apotsi nelitum asar abangke lake high command avelo, amethang masi high command lo apotsi detpo, lasi kemang Karbi Anglong kemang Hemprek komantu pen ne setame kechun chepo ta chunpo. Lapen ke BJP, Congress, ASDC atum ke lake vote kechohang aphansi Hemprek alam ningje chot. Ahokpet ke Hemprek longlok na pu kephere do. Athema APHLC atum jongsi Hemprek vanpidet pute kevangjilang an election kepathudun ke alangtum rat aphan, Karbi Anglong arat aphan atok ano along kedam pen vote kechohang damji amat atovar masi avedetpo. Non ke la Hemprek amen pensi aphong aphong setame Karbi arat aphan keparlu ajoine si alanglitum ke serang hoi ingni longbom chotlo. Lasi non APHLC jongsi kailo pute alanglitum ke Hemprek amen pen 244A amen pen ke alanglitum vote kechohangji masi atovar masi avedetpo. Tangte la non MP election. Labangke lampar nangthakpo alam lilo. Nelitum si keklem kedam atum lo apot nelitum chetheklo. Athema monit ke sodet pute hala kesodet abangsi chechiniji, ne kemepo ba meme pusitame chechini. Thik ason thakthaksi nelitum ta la keklem kedam atumsi dode sangse klembomlo, lapen ke rat atum ta aning nangkangsam pen nelitum meeting damde pusitame alanglitum abangsi rong aso atum abangsi nelitum aphan vangvek nangji, vangvek nangji pu nangkehangthu. Lason thakthaksi nelitum nungve ta meeting longni longthom do nelitum sitame kedam pachetang un-edet do. Lasi ahokpet ke Duarbagori arat sitame non ke amek prang tanglo, chini tanglo, Hemprek kesisong ahokpet masi kesisong ma, lapen ke ahokpet asongja komat ma sitame alanglitum Duarbagori arat atum ta non ke chini tanglo apotsi Duarbagori pen ta APHLC kehaihedetji amat ke nelitum ke atovar masi theklonglelo, APHLC haivekpo. Jangmi niphai 18 arni Bukela Police Station keparlopon Hidi Langpi tovar krongphli along ihum Bolero AS12AD 52995 arhi ingtangrak pen kachingkoi. Bonsitame kopai kemesen ajoksi inut ta apran kedam abang avelang. Khatkhati pen Lanka kedambom ahutsi ihum ni abike aphrang kedambom abang men pen ihum abike abang adung an kevang ham ajoksi labangso abike aphan kepajokji pu amatsi divider aphan patongderlo pusi car ketevar abangphu pen pachinipon. Bukela Police Station along kedo raikom saikhi atum pen labangso birta longsi tongsekot pen adim aklong an palidamsi chepari dengponsi sai aron ateng pen klemponlo. Pini Karbi Longri Abirta abangke la-an pensi kangton pon-iklo. Domi thakmi, kardom.